הײַיאָר מערקן מיר אָפּ 117 יאָר פֿון פֿאָרווערטס. פֿאָרווערטס, ווי איר ווייסט, מיינט פֿאָרויס, ווײַטער. צו פֿאַרשטייען, ווי מיר גייען ווײַטער, דאַרפֿן מיר זיך אומקוקן אויף צוריק, און אין דעם וועט אונדז העלפֿן חנה פּאָלאַק, די פֿאַרוואַלטערין פֿונעם אַרכיוו. ווי גרויס איז דער אַרכיוו? מיר רעכענען, אַז אונדזער אַרכיוו באַשטייט פֿון אַן ערך 45 טויזנט איינסן, און וועגן זיי וועלן מיר ווײַטער דערציילן. אין ווײַטן נעכטן איז פֿאַרבליבן דער פֿאַך אַ זעצער. ווי עפּעס אַ גרײַז אין טעקסט. ווער איז שולדיק? דער בחור אַ זעצער. דאָס איז נאָר די קלאַוויאַטור פֿון דער ריזיקער מאַשין, וואָס הייסט אויף ענגליש Linotype. אלעזר כץ האָט אָפּגעאַרבעט ווי אַ זעצער אין פֿאָרווערטס איבער 60 יאָר. ער האָט וואָס צו דערמאָנען. האָט געווען אַן אינטערעסאַנטער מאָמענט, ווען מיר האָבן זיך איבערגעצויגן פֿון 175 East Broadway פֿון אַלטן פֿאָרווערטס דאָ אַהער. דער איינציקער אונטערשיד איז, הײַנט נעמט מען דעם קאָמפּיוטער, קען מען נעמען אונטערן אָרעם און גיין. דעמאָלט האָט מען געדאַרפֿט שלעפּן לינאָטיפּן, וואָס זענען געוואויגן 3-4 טאָן. האָט מיר געדאַרפֿן אין די גאַס אויסמאַכן לעכער אין דעם אין דעם ברוק און אַראָפּלאָזן די לינאָטיפּן אין קעלער אַריין. מ'האָט נישט געקענט אַרייננעמען די וואַרעמעט. דאָס איז געווען אַן אַרבעט. דער ערשטער פֿאָרווערטס-רעדאַקטאָר אַב. קאַהן האָט אין זײַנע זכרונות בלעטער פֿון מײַן לעבן געשריבן. די רעדאַקציע און די דרוקערײַ זענען געווען אויף דוועין סטריט. דאָרט האָבן מיר געדונגען אַ לאָפֿט אָדער אַ פֿלאָר אין אַ געביידע, אים פֿאַנאַנדערגעטיילט אויף דרײַ טיילן, פֿאַר די שריפֿטזעצער, פֿאַר די נײַעס-שרײַבער און אַ פּריוואַט-אָפֿיס פֿאַר דעם רעדאַקטאָר. לאָמיר הײַנט אין דער צײַט פֿון קאָמפּיוטערײַ דערמאָנען די זעצער, וואָס אַ דאַנק זייער מי איז דערמעגלעכט געוואָרן, אַז דאָס געדרוקטע וואָרט זאָל דערגיין צום ייִדישן לייענער פֿון פֿאָרווערטס. זעט ווײַטער דער באַרימטער פֿאָרווערטס-בנין אויף Lower East Side, אָדער ווי די ייִדן פֿלעגן רופֿן די געגנט Lower East Side.